Ubak Jason S. Maulong, MLA Umsning Constituency Ubalak Pular, Hakasnam Arjar Khatpra, Ban Penbaha, Ban Siang Rong, Eka Surok Lum Ka, Klem Rapenda Bilaka Kular, Ulaking Bayong Kakli, Habaki Padba, Nakibun Telikishnong, Kibayat, Nakanika Surok, Kilapan Sawalang Baki Social Media, Makin Boycott Eki Election Arhajar Arpulai. Mardol, Ulashim Kia, Ban Khot Tender, Ban Maramot, Ban Siang Rong, Eka Nika Surok, Shwak Election Arhajar Arpulai. Kejwai siru kala shimkia teng ban yara biki pad ba kaneka than ban kaang bril kabala poi shiki tendong sko jong ni nong yalam pad ba kinong yalam shnong baki pad ba kila ken mau bakum kaneka jingkular kala den teng hakasna marjar khatpra bat kila khmi lenti baka kular hakaneka kenti kanam long kum ka jingkular hakate kasnam uba aronat lengdo urang ba shnong kalum ka ulai khublei sngongu ikinong yalam ke HYC bat kumjo UMLA baki khmi lenti bu unbat yala ka juban Hoi nyimla klem de pempong guding songu ba Jason S Maulong ya kebele tristom na kabenta ban penyo lem ya gani surok kabalong repair aswa ga jinsang presbytery ba ila no senyang ro abd bat kempat na kabenta ban pentut ya nala ila no senyang haji babun menta na kabenta ga imang salang ga jungi henrege ga ba nyimut ani idon ban keren ha gani step kalong abd bat gani surok ka bingila penmi menen ba kani ka surok long kawai ni ka surok ka ba ni ya lenti de ka bun ki snong kentup ka nartap ka solai ka lum ka aran di bat ka mong thlen bun gi khana school ki yang ni namar ka don ka school secondary ni po marngar ka sing Alfred secondary school ka Burkhat Sri secondary school bat ka sing Kadep secondary school te barok gi nong snong gi bahap ka ni kriya ki ya ni ka lenti jadi yang terkadang bangi penpau hagen ke por bangi don ke jenis kia ke bensim ke benta hagen ke tain ke benta hagen ke surok. Habis bat kini ke surok iyo anak skim BRGF Hosnem Arhajar kan berukat nyo. Nadu kata ke snem ngala sya ino syak ne. Hadin kita nginyo kan ke jenis ni kadon kan ke jenis sang presbytery ha ke balang ke jongi. Yang pusyang banyak keren MLA lang dekat bos sekretari. Klaim kena no application ila koloi ban repair but kalong ka ba langlong haduk menta bengila banyai banjang yang nek surok abide bat kajing ka binyo mat nek nek surok kalong ba abide bat kakit ka ba don kit pang di bestom ha ka porslap in hab banyara lagi briu ban hab sina da ki tiar lamar ka jing bumlai kali yang nek surok jungi nakaliang jonga kumu mbak snong ni kentu syak sorkar ba nak sorkar MDA bakin sang ba bancim kialem nak benta kan surok jongi kenang ba nak benta ke jingsuk hak kene ka than jongi to nakaliang jongi ki sau snong hang ne ni don ka wi ka jing snok tilang kan roi abidi bat kene step ba kini ki wi ki dong ba snong ki ding nong trek kam sorkar yang bisa melak menangkat bat ni teki don kajing snok tilang rengkat bat ni namar ba kani surok kawan nang tin nasrikusi syadu shalum ka habi dei bat ka sanction ngim padayo ka jingsai mereka kilometer kalong 100 kilometer ka ba wan na sarikusi syadu ka na ka skim PMJ aswai ngelayo sngew bat ngelayo ka jingsai na UMLA bakila dapat approval satang ban khot tendar na kabenta kan surok ini kan pau gajing songu bahkan ke surok kan longkam nanikan ya syafrang haswa ke election MLA Arhajar Arpulai